Сүүс сааска тиийэр дьол. Бүгүн биһиги колледжпытыгар бэлиэ күн үүннэ. 1949 58 сыллардаахха учууталлыы сылдьыбыт Анна Николаевна Жиркова бүгүн 100 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйэ. Анна Николаевна 1920 сыллаахха сэтинньи 16 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Кини Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгиттэн төрүттээх. Тыыл үлэ бэтэрээнэ. ССРС норуотун үөрэҕириитин туйгуна. Бэйэтэ сүрдээх кытаанах, үтүө санаалаах киһи уонна охтаабыта программалаах. Биһи аймахха 100 сааһыгар тиийэр киһи суох. Мин 100 сааһым бачча кэлэн баран хайдах 100 сааспар тиийэн суоҕа диэн бу 98 сааһыттан бэлэмнэнэн, былырыын 99-ун ылбыппыт. Үөрэ-көтө олох сүүспэр хайаан да тиийэбин 16 ноябрь олох тоҥсуйа олороохтуур. Этэ ол программатын дьэ бүгүн толордо диэн биһиги санаабар үөрэбин. Биһиги аймахтар нэдиэлэ аайы кэлэммит кумааҕынан суруйаммыт, ыйыттахпытына аан дойдуну барытын кэпсиир өйө олох үчүгэй этэ. Уон ырыаллатахпытына ырыаллыыр. Хоһоонун мунаах диэтэхпитинэ билим эйитин сайыннаран олох Пушкин хоһооннорун өйсүк билэр этэ. Онтук гымматахпыт бу кулун тутартан уонна хайын Дашаҕа таһааран кулу күөҕү көрдөрөр этибит, хайылатар этибит. Онтуйбут быйыл ити табыллыбата. Кини биһи аймахха үөрэппит оҕолоругар барыларыгар улахан холобур буолуо дии саныыбын. Анна Николаевна 1949 сылтан уонча сыл устата республикатааҕы культурнай-сырдатар оскуолаҕа химия, биология, анатомия предметтэрин учууталынан үлэлээбитэ. Бу үлэлээбит сылларын тухары кини олус кыһаллан муспут хаартыскалардаах альбомун Анна Николаевна дьоно аймаҕа культура уонна искусство колледжыгар бэлэх ууннулар. Бу маннык хаартыска билигин ханна да суох буолуохтаах. Ону мин манна оттон ити үчүгэс тылбын Захар Николаевичка суруйдум. Онон баһаалыста бу маны бүгүҥҥү күҥҥэ бу бачча Анна Николаевна эдьиийим маннык сохраняйдаан кэлбитин аатын эһиги ааттатан ханыы сылдьыаххыт диэми бу альбому бүгүн туттарыахпын баҕарабын. Анна Николаевнаны уонна кини чугас дьоннорун, аймахтарын бу үтүө мааны күнүнэн культура уонна искусство колледжын педагогическай коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ Анна Николаевна чугас дьоно, аймахтара бу Людмила Егоровна биһиги тэрилтэбит сэрии кэнниттэн саҥа атаҕан атаҕар туран эрэр тэрилтэ историятын арыйар баай ис хоһоонноох хаартыска альбомун бэлэх ууннулар. Биһиги тэрилтэбит 85 сыллаах үбүлүөйүн ылыахтаах. Онуоха бу баай ис хоһоонноох альбом биһиэхэ олус күүскэ көмөлөһүө, эдэр ыччаппытыгар, эдэр ыччаппытыгар кэлэр кэскиллэрбитигэр биһиги тэрилтэбит туһунан историяны билиһиннэриэ диэн эрэнэбин. Анна Николаевна олоҕун устата төһөлөөх элбэх ыччаты үөрэтэн, иитэн таһаарбыта буолуой? Ол да иһин кини куруук этэрэ, «Учуутал буолбутум дьолум эбит» диэн. Мин улахан сиэммин, ол иһин буоллаҕына кыра сылдьаммын туох оҕо сааһым барытын буоллаҕына биһиги араас дьоннорум иккиэн учуутал этилэр. Ол иһин оҕо сааспыт куруутун барыта буоллаҕына Бороҕоҥҥо ааһар этэ. Онно кэлэммин куруутун буоллаҕына бу эһээлээх эбээлэр буоллаҕына маннык иитиллибит улааппыт Бороҕоҥҥо киһи буоллаҕым дии. Бу Анна Николаевна курдук учуутал, учитель учителей диэбиккэ дылы киһини бөҕө, оҕо бөҕөнү үөрэтэн кэлбит киһи успокойнай, майгылаах этэ. Ол иһин буоллаҕына мин санаабар буоллаҕына киһи маннык курдук уһуннук олорон сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Анна Николаевнаны 100 сааһынан эҕэрдэлии аймах-билэ дьоно тоҕуоруһа муһунна. Кини өссө да өр сылларга чэгиэн-чэбдик сырыттын, кинини ыарыы тумуннун, санаата сандаардын диэн баҕардыбыт. Уонна кини удьуора, үөрэппит оҕолоро, суруйан хаалларбыт үлэлэрэ өссө да уһун үйэлэргэ аатын ааттата туруохтара.